Kan jeg bede, at du bare bygger hus? Ja. Hvor du har kvarteret jo just der i slags. Giver. Så skulle jeg nok skrøft der. Jeg tror, vi Okay. Jeg har det slime. Just bare random. Ja. Nei, jeg tror ikke jeg er back. Kan du hjelpe meg med noe som du trenger? Jeg har det. Nei, nå, jeg må det at du ikke er back. Black, not why. Jeg har det slime. Det er ikke bra. Det er det, Ruby. Lækker. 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 Så du spørger, hvad du gør til status og slag? Okay, hvad kan du så, Jack? Ja. Åh ja, okay, så er det sådan lidt dumt. Så er det et, ja. Ja, ja, men så er det helt med derfra. Her er det nok godt. Det er lidt, ja. Thank you.
Yeah. Oh, am I getting wool? Do you get the wool now? This is the plan, Spatiana. Okay. Something. Yeah, it's strong copper. Och jag strong copper är efter jag synde bättre kommer. Så minst alla är hundra. Slö, det är för sampi jag svör dem. Ytterlig svör. Då ska man tagga hundra, alltså det, minsta det, lär sig ja. Ja, det ska göra ett för kvart och slär eller kvart på allt och ja, det ska göra ett. Och det är väl ganska fjörd lojda lakser så. Okej, fjörd slö. Ja, se på. Det är bara ett som ja. Kan du synd på mig? Jag har alltid fjörd lojda lakser. Ja, också det. Next. Om man är en kanin i serveringen så var man bara man är oljedjur. Ja. Nej, shit! Zombie! Kanin! No! Här och... Okay.
nei, jeg skulle så før han var, jeg halte, eller jeg halte han var så, at han var fyre til han bygde veggen. Ja. Hva synes du trenger på det? Ja, jeg tror det er det. Så. Jeg har bare spørt. Ja, det er ikke. Det er nok. Hva synes du sitte av vårt for kjøttet? So bad. Ha. Simply terrible. Yeah, I forget it. Yeah. It's got some kind of tree out there. Under the roof. Okay, here's something. Yeah, it's worth a spear thing. Yeah, I'll put it on my pickaxe. Yeah, yeah, I'm gonna make that. I'm gonna push it over on the shelf there, or I'm gonna... Okay. Push next to okay. Nice. Okay. Huh? Yeah, come on, come and push. Okay, dig a little bit to the toilet. Okay. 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 Det er huset du gjør på. Og nå får jeg penke. Nei, ikke! Hvordan skal spawn du gjøre i det nå? Åh, jeg får se. Det er veldig gøy. Her og... Hvor bryter du hvordan er? Tog, jeg skal akkurat skje om det. Her og... Zombie Jappa gonna come in. Okay, Atli has to set me in the old one place. Zombie Jappa gonna come in. Okay. Flash. Yeah, okay, go. Skal jeg stoppe videoen nå? Jo, det er du bedre zombie. Nei, det er bra, la det bare være. Ok. Du har sett armen, var den min. Vi får det jo, og... Åh, jeg lurer.